organizację, jeżeli tak można powiedzieć, siostrzanej instytucji kultury podlegającej marszałkowi województwa pomorskiego, czyli Europejskiemu Centrum Solidarności, panią Magdalenę Mistak i panią Katarzynę Żelazek. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Oddaję głos pani profesor Witosławie Krankowskiej. Dzień dobry Państwu. Z wielką radością spotykam się z Państwem ponownie po długim czasie. Cykl ten rozpoczął się w Akademiach Pałacu w 2012 roku w oratorium Händla w Herkulesa. Choć większość późniejszych koncertów zdominowała kilka wokalna przygotowywana przez niestrudzoną profesor Jadwigę Rappe, także i muzyka dawna zaistniała tu parokrotnie w ramach koncertów Music for a While, Appassionato con Fuoco. W zeszłym roku przygotowywaliśmy dla Państwa koncert Allegro Trop Polecz Jasna nawiązany do słynnego wiersza Wisławy Szymborskiej, ale z wiadomych względów koncert ten nie miał szansy się odbyć. A że zatęskniliśmy za spotkaniem z Państwem właśnie tu w pałacowo-parkowych przestrzeniach, jakże bliskich wykonywanej przez nas muzyce, wybór programu padł na dość rzadko